Bawipa zanriah zong kan ngeih lai caah hin thawngṭha zong kha sau tuk ka chimnak kha lo zong kha ka ralring ko lai ti zong kha vun chim hmasa ka duh i si ahcun thawngṭha lei ah kan kal hmasa lai i cu hlan te ah hmaizarh khi keimah ka fale Indiana um i Nathan nu le pa nih fanu rosung te an ngei i hmaizarh te khi ka caan a lawng ve i cucaah cun kan chungkhar tein nau va zoh ta ding ah khin kal kan duh i cucu upa hna sin zong ka chim hna i va kal ko an ti caah khika ah khin zarhpini khi caan a ka pemi Khrihfabu an um caah cuka zong ah cun caan kan va hmang lai i hmaizarh hi hika hmun ah kan um lai lo ti kha thawngthanh chung kan duh hna i Bawipa nih kan hmailei caan vialte uktu kan Pathian si caah kan Khrihfabu pehzulh tein biakinn thiang ah sunglawi tein kan thangṭhat zungzal khawh nakhnga thla cam zungzal ko usih ti kha sawm kan duh hna. A hmasa bik ah Baibal nihin ah kan i ruah hnga ding kaa thimmi Baibal kan vun rel ta lai i pakhatnak ah Filipi cakuat a ngan pakhat a hme 21 khi tu thla le kan hnu thla le tu thla i kan tlangtar cu si nun hi Khrih si ti kha kan tlangtar a si. Hi hlan ah hin chim ka duhmi cu thlakhat hnu thlakhat in kan tlangtar te hi Bawipa nih a kan pekmi si. Thlacam bu tein kan thim vemi si tikah tu thla May thla le tu thla chungah hin Bawipa nih kan Khrihfabu caah ralrinnak le a bia in ruahnak ding caah a kan pekmi cu nun timi hi zeidah si ti kha kanmah le kanmah tein i hal hi Bawipa nih a kan pek i nizan kan hnu zarh zongah kan Khrihfabu ah siseh hika Dallas area zongah siseh kan tawnmi nih hin a thar in Bawipa nih a theih cia tu lawng te si. Hi vialte chungah zeidah ka bia in ka fale hna nih i cawnpiak hna sehlaw an nun ah anmah tein i ruah hna seh ti hi a duh caah hi tlangtar zong hi Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucaah cun hi, hi Baibal Pathian bia kan rel tikah a sawsawh rel lo i nangmah na ca te ah kan rel khawh nakhnga ding zong kha kan sawm hna i a pakhatnak Filipi cakuat pakhat 21 kan tlangtar te kha kan vun rel lai i a pahnihnak ah Galati cakuat pahnih chung kha kan vun rel rih lai. Hmunkhat te ah rel hna usih. Nun hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmaan a chuahpi lai. Next. Galati cakuat a ngan pahnih a hme 19 in 21 tiang kan peh rih lai. Asinain nawlbia kong ti ahcun kei cu a thimi ka si ko cang. Nawlbia nih khan a ka thah cang. Cucu zeidah a si ti ahcun Pathian ca i ka nun khawh nakhnga caah a rak si. Kei cu Khrih he vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i kan a nungmi minung hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Minung le Pathian i remnak cu nawlbia thawngin a si ahcun Khrih cu pakpalawng ah a thi tinak a si hnga. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin hi Zunthla thlathar a si i a ni khat ni bak a si. Bawipa ni he aa tong i cucaah cun kan caah thlathar taktak a si. Thlathar si bantukin Bawipa sinah thazaang thar he thlathar chung kar kan hlan khawh nakhnga Bawipa sinah Bawipa sin lawnglawng ah nun i hrimnak um i. Bawipa sinah hin thla cam u law nihin zong Bawipa thi le sa hmannak kan ngeih lai. A rami vialte nih Pathian bia in siseh, Bawipa thi le sa in siseh, vawlei retheih harnak in kan kal hlannak ah hin relax nak a ṭha bikmi cu Jesuh Khrih ah hin a si. Nihin kan caan hi Bawipa he biatak tein aw kan theih khawh nakhnga ding caah pumpak thlacamnak he timhtuahnak ngei hna usih law ti kha sawm hmasa kan duh hna. Atu caan ah kan tlangtar kha kan lut colh lai i Paul nih hin nun hi kei ka caah cun nun hi Khrih a si tiah a ti. Hika hmun ah amah le amah tein bia aa hal hmasa i nunnak hi ka caah zeidah a si ti hi aa hal hmasa. Minung tampi hi hi biahalnak hi kanmah tein a ngei bal lomi kan tampi lai tiah ka ruah. Zumtu kan si i ka nun hi zeidah a si? Cun nun vawlei nunnak hi zeidah a si? Maw nunnak, maw nunnak timi hi kan tawnmi thil ruah nih mi nih hin fimnak, lungretheihnak a kan pek caan ah hin Bawipa sinah thlarau fimnak hal in nunnak hi ka caah zeidah a si ti hi Bawipa sin zong ah hin kanmah le kanmah biahal lengmang i thlacam peng ding kan si. Paul zong hi a hal bak. Paul cu a nunnak a kar hlannak ah hin a nunnak cheu bang hi fimnak in, thiamnak in, hngalnak in, nawlngeihnak in a nunnak a hmangmi si nain nunnak hi ka caah zeidah si timi aa fiannak hi a chan tan ṭim hrawng lawnglawng in a si. Cucaah hi bia hi aa halmi a si. Atu caan ah nan dihlak te hi biahalnak hi thawngṭha kan luh hlan ah tuah ka duh i cucu biahalnak pahnih a si. A pakhatnak cu minung nih nifatin te nihin zong kan fale degree an ngai i examination timi cami puai tuah loin degree ngah khawh si lo i onnak hmuh khawh si lo. Cucu biahalnak cami puai a si. Minung biahalnak in nihin ah bia pakhat hal kan duh hna i cun Pathian biahalnak in a pahnihnak biahalnak vun tuah u si tiah ka duhmi cu nunnak hi zeidah a si? Nunnak hi zeidah si tiah nan dihlak hi Bible sianginn kai law theology a cawngmi si u law caanpuai phi u law Paul nih Bible biatak chungah Filipi a ngan pakhat hme 21 chungah a chimmi nunnak cu Khrih a si a ti tiah nan paper ah khan nan phit ahcun full marks nan hmuh lai. Zeicah? Nan, nan thiam caah Pathian bia Bible ning tein nan phit caah khan nan awng lai, full marks nan hmuh lai i degree cu minung nih pek khawh a si. Cucu minung camipuai tuahnak le biahalnak a si. Minung tampi cu zumtu Khrihfa kan si i cu tiang ahcun kan tang. Degree zeitluk in PhD ka ngah zong ah, master ka ngah zong ah minung nih an ka pekmi kha Bawipa mithmuh ah camipui ka ong tiah aa ruahmi minung kan si. Nangmah zong hi ni tiang zumtu na sinak he minung mithmuhnak in ka ong rua tiah aa ruahmi kan si kho men. Biahalnak pahnih a um. Vawlei ah hin pastor kum 50 ka ṭuan zongah Bawipa mit ah hi camipuai hi ka ong lo kho men. PhD tiang ka hmuh zongah theology in, philosophy in degree pahnih pathum ka ngei zongah Bawipa mit ah hi camipuai hi ka ong lo kho men. Sihmanhsehlaw ka cawnmi thiamnak in ca ning tein ka phit ahcun full marks ka hmuh i degree cu ka hmuh ko lai. Cucu minung lei camipuai si. A pahnihnak camipuai cu Pathian camipuai si. Nihin ah nang na caah nunnak hi zeidah si? Bawipa nih kan hal. Bawipa nih kan hal tikah Baibal minung phit ning tein naa ngei lomi kha maw Bawipa nunnak hi ka caah Khrih a si tiah ti law lih a si. Bawipa nih full mark zeitik hmanh ah an pe lai lo. Cucaah cun na nunnak hi zeidah a si ti hi tu ah nan ṭhut hmun in bia i hal tuah u. Bawipa nih full marks a pemi cu minung thluak thiamnak in phitmi cami puai kha si loin na chung dihlak na sining dihlak a theitu Pathian nih aan halmi cami puai kha na sining tein na phit ahcun Bawipa a lawm. Bawipa nih cami puai kan phit tikah kan sining vialte kanmah nih kan chim hlan ah a hngaltu a si. Cucaah cun nihin ah Bawipa biahalnak caan puai a pahnihnak cu tu caan zong ah nan ṭhut hmun in khika khin ka vun ṭialmi cu kei ka caah cun nunnak hi blank a si. Zeidah kan phit lai? Bracket ah khin kan cami pawi cu taksa rian ṭhenkhat caah taksa rian kan phit hau. Blank ah khin ṭhenkhat caah phaisa. Na nunnak Bawipa nih an pekmi nuncan tawite an pekmi chungah caan tam bik na pekmi kha na nunnak a si ko. Caan tam bik na ruahmi kha na nunnak cu a si. Bawipa hmai ah ding tein kan phit a hau. Ṭhenkhat caah ka fim cawnnak baleng ah a phimi kan um kan um kho men. Nuamnak ṭhenkhat caah a ceu nu le keimah zong rawl an chuanmi an eimi zoh cu kan duh taktak. Rawl le or ca zong ah a nungmi tampi kan um cu. Khika khin zeidah nang na phit lai? A hmaanmi taktak cu Baibal nih Khrih, Paul nih Khrih a ti. Paul nih a phit bantukin kei ka caah cun nunnak hi Khrih si tiah baleng ah a phit bantukin Paul cu a nunnak ah Khrih in a nung. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ah nang le kei kan phit hnga ning Bawipa nih a duhmi cu Paul bantukin kan nunnak hi Khrih a si rih lo ahcun Pathian nih a duhmi cu maw Bawipa kei ka nunnak cu nangmah na si rih lo. Nangmah nih na hngalh. Nangmah nih na hngalh. Kei ka nunnak cu taksa ka rian a si ko. Rak ka bawm. Thiang Thlarau nangmah bawmnak tel loin nifa ka nunnak ah hin nangmah nih na ka pekmi nunnak chan tawite na ka pekmi hi a sawsawh loin a rak si lo. Nangmah na sunparnak caah Paul bantukin na nunnak ka nunnak hi na caah na lianngannak ah hman ding ah na ka pek ṭung tiah kan sining tein Bawipa sinah camupuai phit khi Bawipa aa lawmmi a si. Cucu full mark hmuhnak aa thawknak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Question pahnihnak hi tuzing caan ah Bawipa nih nang nangmah tein phitter an duh. Baibal in na hmuhmi na thiam ning na kaa thiammi in phit kha Bawipa nih a kan duh lo. Cucu nihin ni kan cawnmi nun hi Khrih a si ti hi Bawipa nih tu thla chungah theihter a kan duhmi a si ti kha hmasa bik ah hun chim hmasa ka duhmi a si. Cucaah cun nun timi hi Khrih a si timi hlan ah hin nun maw nunnak kan nunnak nizan zong ah kan tong zeitluk in dah kan nunnak hi pakpalawng si maw nunnak na ruat bal maw nizan kan tawnmi mithi ruak pathum kan ngeimi lak ah khan pahnih cu an nupi le fale an ready hrimhrim lo Nina biaku le a iang nih hla an sak bantukin kan nunnak hi chikkhat te ah a dih kho. Ani a can ahohmanh nih kan thei lo. Cutluk in a tawimi nunnak zingka pangpar bantukin a par i zanlei ah a uaimi nunnak Zingka ah a zammi zanlei ah a ṭian ṭhanmi bantuk a simi minmei bantuk a simi nunnak maw ka nunnak pakpalawng simi hi zei ruang ah dah nihin zong ah pehzul tein a tlang thiang ah a ka hruai maw kan nunnak Paul nih hihi ruah loin amah tein hi bia hi aa hal lo. Nunnak hi ka caah zeidah si ti hi Paul nih thinlung taktak in aa hal hnu ah Bawipa hmaika biakam in nunnak hi ka caah Khrih si tiah a phi a phit khawhmi a si. Zingku pa a thi cang ka in Savan nih na rak ka chawnh i an inn ka phan dih lo ee a ka ti. Na phanh cang ka rak chawn tuah mu. A phanh cang ka in cucun a si tiah a rak ka chawnh. A thi ning cu an inn ta ah ṭhut bu tein a hngawng te kha vampang te ah a um i cute cun a rak thi ko. Kan nunnak hi a hmun kan thei lo, a caan kan thei lo. Bawipa kut ah um. Nangmah nangmah le keimah zong innta chungah khat khan kan va le biachia kha thinhun buin rian ah kaltak buin ka ngaithiam tinak caan zong ngei loin an thi kho. Kan nupi zong cu ṭhiamṭhiam, kan fale zong cu ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nunnak hi ka caah zeidah a si ti hi nifatin tein a hal pengmi si hi a rak biapi taktakmi a si. Cucaah cun nunnak ti hi nihin ah hin a thar in kan ruah hmasa lo ahcun Khrih he Khrih panhnak le Khrih he i pehtlaihnak hi innka a ong kho lo ti kha fiang tein hika hmun ah hin kan hmuh. Vailamtahnak, Khrih vailamtahnak thawngin nang le kei hi Bawipa hmaika thiam a comi miding kan si ti cu a kan baihat dih. Kan cawng zungzal. Sihmanhsehlaw cu cawnnak cu tunai ah kan chim bantukin cu dinnak kan timi Bawipa hmaika miding kan si tiah Bible theology nih a kan chimmi hi a ngaingai ti ahcun original righteousness a si. Khrih nih a kan tuahpiakmi a hngal in kan hngalhmi a rak si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin practical righteousness nang na ngei maw? A rak biapi taktakmi a si. Cucu nun aa thawknak cu si. Khrih kan caah thi i a thihnak thawngin Bawipa hmaika thiamco kan si ti cu theology nih a kan chimh. Kanmah zong kan thiam ngaingai. Sihmanhsehlaw nifa kan nunnak ah dinnak in nunnak lehṭuih in a practice mi kan si kha a rak biapi tuk. A rak biapi tuk. Cucu atu caan zong ah hin Paul nih zei ruangah dah ka nunnak hi Khrih a si tiah a tinak kha kan hmuh. Nawlbia siseh minung dinnak kan timi nawlbia zulnak siseh cun hika hmun ah hin biatak siseh nawlbia hi ngaingai ti ahcun biatak rak si loin biahman le biadik tu a rak si i biatak cu zeidah si? Biatak cu Khrih kan ca i thihnak thawngṭha lawnglawng si i cucaah cun Galati cakuat ah kei cu ka nunnak siseh nawlbia vialte siseh Khrih he vailamtahnak ah khan thah in a um cang ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thah in a rak um. Cucaah cun nihin ah nifa kan nunnak ah nawlbia le kanmah tein dinfelnak practice in maw na nunnak a hmangmi na si asilo ahcun cu vialte cu Khrih nih a thah i Khrih nih a kan pekmi thawngin nunnak thar in a nungmi dah kan si ti kha biatak tein thukpi in ruah ding kan si. Kan Khrihfabu hi zumtu kar hlannak hi kan cawn a tlawm. July thla i tutan crusade kan, kan aumi Bible cawnnak hi cu nunnak lei ah kar kan hlannak hnga hi tukum cu kan cawng lai. Zapi kan caah theih har ngaingai mi si. Cucaah cun nun hi Khrih a si ti hi kan salvation kong in nihin ah step pahnih a pakhan a pahnihnak ah kar a hlang ding kan rak si kha hi Bible kan kan tlangtar nih hin a fianter ngaingai mi a si. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu kan nun hlun ziaza le nawlbia in kei ka hman upadi za in nunphung in hihi a hman tiah kan dirpi tawn ning in rian kan ṭuan ahcun kei ka hman chung cu midang caah khan ngaihthiamnak a karlak ah Khrih sinin a rami nunnak thar um lo ahcun nupi le va karlak zongah Khrihfabu rianṭuanṭi hawi le karlak zongah kei ka ding ko timi nawlbia i tlaih in a nungmi kan si ahcun vailam ah kan thah rih lo ahcun i dawtnak a ra kho lo, ngaihthiamnak a ra kho lo. Cu tikah nunnak caan tawite kan nun hi Khrih a si kho lo. Pakhat le pakhat i alnak le buainak le in lungrawhnak le thilrit in kan nun hi hman ding a si. Cucaah cun vailam ah cucu Khrih he hmunkhat ah a thahmi kan si kha Paul nih Galati cakuat chungah fiang tein a kan chimmi a si. Atu hrawng ah a lar ngaimi cu Kentucky Emmanuel Chin Christian Church an kong kha si. Chungkhar caah, Khrihfabu caah zoh awk, zohchun awk aa tlak ngaingaimi si. Nihin kan tlangtar zong he zohchun u law a ruang zeidah si? Kei ka hman. Kan phunghram zong in ka hman. Nawlbia upadi zong in ka hman. Khatalei nih an i tlaih. Khatalei nih kei ka hman an i tlaih ve chung ahcun nawlbia cun an hman veve tikah donak a chuak. Nunnak thar in Bawipa nih Khrihfabu zongah, chungkhar zongah, nu le va karlak zongah kar hlanter a kan duhmi cu cu karlak ah kan hman zongah vawlei phung a si, nawlbia a si ti kha vailam ah Khrih he kan thah ding a si. Cucu a thi lo ahcun pakhat le pakhat i ngaihthiamnak le toidornak le keimah sung ko ning tinak a ra kho lo. Cu tikah ti i kawm khawhnak le i dawt khawhnak a har. Cucaah cun nunnak thar in kar hlan hi nun hi Khrih a si ti theinak a si. Zumtu kan nun aa dawh lonak cu nawlbia in kan nung tikah keimah ka ding ko tinak nih hin kan nupi le zong an ngaih kan chiatter hna i an lung kan kuaiter hna i kan vale zong an lung kan kuaiter hna i ṭhenkhat caah cun chun nitlak kan caan zong ah hin nu le va dawtnak bia i ruah loin ani caan a phan i kan kan i thih tak ahcun a hnu tu ah kan ruak tu ah ṭah hla a lawh te ding ding kan si. Cucaah cun nunnak thar cu a fim. Nun hi a tawi ti a theih. Cu tikah a nupi sinah lunglawmnak phortu a si. A fale sinah lawmnak phortu a si. Zeicahtiah cun a nun hi Khrih si caah a si. Khrih nun cu toidor nun a si. Khrih nun cu dawtnak a si. Kan tlangtar kanmah kan logo cu Pathian cu dawtnak a si. Cucu nihin ah hin kan tlangtar nih hin Paul nih hin a chim duh tak takmi a si. Cucaah cun Khrihfa nun timi hi zarkhat ah veikhat te hika hmun ah biakinn ah kan ra i rian ah kan kal ṭhan i hmai thla ah kan kan ra ṭhan i kan i man lo le kan rat khawh lo ni khat cu khat ah veihnih tal kan off zong cu kan zei pawi lo i cu tete cun Khrihfa nun a si si ahcun kan nun hi blank kan phitmi ah khan Khrih a si tiah phi u si law Pathian nih full marks a kan pe hnga maw? Cucaah cun Khrihfa nun timi cu cucu a rak si lo. Nifa kan nunnak ah rian kan ṭuan zongah, zei kan tawn zongah, zingka kan kan thawh i kan kal hlan te zongah nupi le he nun aa fiangmi caah cun dawtnak in rian zong kan kal lai i Rian kan kal tik zongah Bawipa he bia i ruah bu in kan um lai i thangṭhat nun le lawmnak nun he caan nazi kipte nazi kipte hman ding hi nihin ah beleng ah kei ka nun cu Khrih a si kan ti khawh nakhnga a rak biapi taktakmi a si. Cacun hin ah hin kan nun i check tuah usih law ti kha ka vun duhmi a si. Copy ka tuahmi tampi nain kan caan kha daih lo lai caah kan lanmi zong a rak um lai i a detail in kan PowerPoint ning kan kal kho lai lo. E hika hmun ah a hmasa bik ah kan dihlak in hi nun hi Khrih si timi hi Pathian rianṭuantu vialte, pastor vialte seminar ah siseh law Bawipa rian kan ṭuannak hnga ding le kan nun chungah he chattiah vawlei killi ah nifatin te Pathian rianṭuan in mission rianṭuan lei ah kan i cawnpiak hnga. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah basic in kan dihlak kan ei khawhnak ding caah a rak biapi taktakmi cu zeidah si tiah nihin ah hin kan chim khawh tawk a simi cu step pakhatnak kan dihlak caah kan ei khawh ding caah hin a rak biapi taktakmi cu Khrih nun ngeitu cu Bawipa ah aa lawmmi an si ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Bawipa ah aa lawmmi an si. Cucaah cun nihin ah kan tlangtar ṭialtu Paul lila zong nih Filipi cakuat ah pakhat 21 lawng si loin pali pali ah kan hmuhmi cu Filipi cakuat aa dawh taktaknak Paul zong nih Filipi Khrihfabu zong kha cu bantukin aa lawmmi local church vialte lakah hi ca a kuat khawhmi hna cu Filipi Khrihfabu an si. Cu bantuk cun kanmah Khrihfabu zong nihin ah kan tlangtar bantukin Bawipa nih nangmah le keimah zong siter a kan duh. Cucaah cun nihin ah hin kan nun hi Khrih sinak hnga a blocktu cu lunglawmh lo a si. Thangṭhat nun ngei lo a si. Lawmnak nun ngei lo a si. Filipi pali pali ah kan hmuhmi cu Bawipa chungah nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u. I lawm zungzal ko u tiah ka nawlh ṭhan rih lai tiah Paul nih a ti. Hi nih hin kan tlangtar a ngan pakhat a hme 21 ta kha tampi in a rak kan bawmhmi a si. Cucaah cun a pakhatnak ah hin Bawipa sinah lawmnak nun nifa kan ngei maw? Bawipa thangṭhat nun zong kan ngei maw? Cu kan ngei lo kar khi nihin ah Bawipa he kan i pehtlaih lo can a rak si. Cu ve bantukin tahchunnak ah kan Baibal lila tuanbia kan lak ahcun Israel miphun pawl Moses nih hruaimi hna kha Exodus a ngan 15 chungah kan hmuhmi cu 19 in 21 tiang hi rili sen kha khuaruahhar in chimpit vansan an um lio can ah Bawipa ṭhawnnak nih a bawmh hna i luatnak teinak an hmuh tikah lawmnak in an khat i Miriam nih khuang te kha aa lak i hla a sa i nu vialte nih an zul i cuticun Bawipa kha an thangṭhat e a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa min in khuaruahhar in Bawipa nih a bawmh hna i teinak an hmuh can ah i lawm ding kha nun hi Khrih a si tinak a chim duhmi si lo. 21 a ngan a hme 21 tiang ah an lam i an khualtlawnnak an i thawh ṭhan i ni thum chung Sur ramcar chung an pal. Cu Sur ramcar chung ni thum chung cu Bawipa nih camipuai a tuah hna i ni thum chung bak ti dinnak a um lo. An ti hal. Cu tikah Bawipa an thangṭhatmi liangluang kha vawlei thil ah an or ah a dih i zeidah cang? Ti khat cer an va phanh i mah te cu an va hmuh tikah an zuan hnawh i tikha a si tikah an thin hung i an zai. Cucu Exodus a ngan 15 chung a si. A ngan 16 an phan tikah an va kal i sa an haw hawi i an paw a ṭam i an paw le an aw ruangah an taksa nunnak ruangah an phunzai hawi e. Phunzainak nih hi lawmnak lawmnak nun le thangṭhat nun dawntu a si ti kha u le nau hna hi hmun ah fiang tein kan hmuh. Phunzainak tlokciarnak nun kan ngei chung khi thangṭhat nun lawmnak nun kan ngei kho hrimhrim lo ti hi kan i ruah ding a si. Na tlokciar chung chung na phunzai chung paoh na hmaika a ummi na nupi aa lawm lai lo. Na va aa lawm kho lai lo. Na rianṭuan hawi aa lawm kho lai lo cucu lawmnak nun si lo. Thangṭhat nun si lo. Cu ve bantukin Bawipa nih na nun hi Khrih a si tiah marks an pe kho lo. Cucu Israel miphun ah a hmanthlak fiang tein a kan hmuhter. Exodus a ngan 17 an phan tikah zeidah tong hoi? Ramcar pakhat an va phan rih i an ti hal tuk hoi i an phunzai. Vei thum tiang pehtlaih in a thla a thla in an nun kha Khrih nun si loin phunzainak in an lawmnak nun ngei ti lo. An lammi vialte kha an philh cang. Thangṭhat nun an thlau cang. Cu tikah Bawipa aa lawm ti lo. Cu hlan vialte cu a ngaihthiam ko hna. Bawipa aa lawm lo. Cu tikah Moses sinah nan zai hi keimah sinah nan zai si tiah Pathian nih an cungah aa lawm lonak kha a langhter. Cucaah cun nun hi ka caah nifatin tein Khrih sinak dawntu cu zumtu hna nifa kan zai kan phun kan zai lengmang mi a rak si ti kha a pakhatnak ah langhter ka duh. A pahnihnak cu thinhunnak a si. Na thinhun ka chung ke zeitik hmanh ah lawmnak nun na sinin vate bangin ṭe tiah an zuan tak can a si. Na thinhun caan khi thangṭhat nun na sinin a zuan caan a si. Kan sinah Khrih nun a um lo caan a si. Cu he pehtlai in kan hmuhmi cu Efsa cakuat a ngan pali ta kha keimah nih ka vun rel ta lai. A ngan pali hika hin kan kah piak hna lo i 26 khan ka rel lai. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chungah an luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak kha nitlakter hlah. Khuachia kha caan ṭha pe hlah. Khrih in nun si loin khuachia caan ṭha pektu a si. Thinhun. Kan thinhun ruangah biachia kan kaa in a chuak i kan hawikom a theitu hna an i lawm lo. Cu tikah Khrihfabu ah buainak a chuak. Chungkhar ah buainak a chuak. Kan nun ah Khrih aa lawm lo i Pathian thlarau cu a nun a nem tukmi a si i thinhunnak hmun ah aa nuam lo. Biatak tu ah khan aa nuam. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biatak tu ah khan aa lawmmi thlarau kan chung i ummi Khrih thlarau hi a si. Cucun a nungmi kan si ahcun nifa kan nunnak a chek u si law na thinhun cu minung nih kan ngei phung a si. Kan Bawipa Jesuh zong a thin a hung. Sihmanhsehlaw cu kan thinhunnak a rat lio ah aw Satan nih a ka uk ti kan theihnak hnga hi hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Kan thinhunnak kha nihin ah midang caah a hriam bantukin a ahtu a sinak kha lo kanmah le kanmah thinhun daihter hi Khrih thlarau a ngeimi nun a si. Cucaah cun kan thinhunnak kha na va cungah na nupi cungah na thinhunnak kha zeitik hmanh ah a hung ko lai. Kan fanu le kan fapale cungah a hung ko lai. Sihmanhsehlaw Satan saupi na nun uk hlah seh ti kan duh ahcun kan thinhunnak kha nihin ah hin zeican next step kan phan hlan ah daihter i ngaihthiam i hal hi a rak biapi tuk. Cutin a si ahcun kan i ngaihchih lai lo. Kan i ngaihchih hrimhrim lai lo ti kha hika hmun ah vun chim ka duh i Thesalon kan chim kan duh zungzalmi kan rel zungzalmi cu Thesalon cakuat pakhatnak a ngan panga hme hle ruk hlei riat kha a si. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan tawn zongah a ti. Thinhun na tawn zongah, ngaihchiat na tawn zongah, thihnak chung na um zongah, zei bantuk thil na tawn zongah lunglawm tein um u. Khrih chung i nan nunnak ah hin hi ti hin nung hna seh tiah Pathian nih a kan duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Paul nih nun hi Khrih a si tiah amah le amah camupuai a phit i aa lehmi cu a si. Cun Khrih nun ngeitu cu biatak ah an i lawm ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme paruk chungah kan theih zungzalmi cu dawtnak cu mah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo, midang sualnak chung cungah a di diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan logo Pathian cu dawtnak a si. Cu Pathian thlarau cu kan chungah um si ahcun zeitik hmanh ah amah aa lawmnak cu biatak ah hin a si. Minung nih hmaipannak an kan pek cangka aa lawmmi kan si awk si lo. Thil ṭha kan hmuh i kan fanu le kan fapa le graduation an hmuh an ngah lio caan lawnglawng ah aa lawmmi kan si awk si lo. Rili sen kan tan lio lawnglawng ah a lammi kan si awk si lo. Zei bantuk thil kan tawn zongah Bawipa nih hitin nung hna seh tiah a ti timi Baibal hi Moses a hruaitu Miriam le nubu hna nih thei hna seh law rili sen an tan khawh in an lam lawng kha si loin tikhacer an phan zongah khan an i lawm ko lai tiah ka zumh. Cucu nihin ah Cathiang nih a kan duhtermi a si. Cuahcun biatak ah aa lawm zungzalmi kan si ding kha tuzan chan ah hin sawm nawl kan duhmi hna a si. Tuanbia pakhat in tete an khannak pastor pa nih a ṭialmi pakhat cu hitin a ṭial. Voikhat cu kan member ah single mother a um i a fanu te he khua an sa te. Zumtu an si. Zumtu a si. Ni khat ah a fanu te cu high school a graduate hlan ah motor accident in a thi i cu kong he pehtlaih in a nu nih tete a khanmi si. Cucu tete khanmi cu hitin a si. Voikhat cu rianṭuannak in ka rak ṭin i ka ba ngai. Nidang cu ka fanu nih ka ṭin cangka in ka nu na ṭin cang maw, na ba maw ka ti tawn i cu nih cun ka retheih te hi a dam. Mah ni cu ka fanu kha a khaan chung te ah um i ka ṭin ti a thei ko i a ka hmu ko nain a ka chawn lo tikah cu ruang te ah cun ka ing a puang i ka fanu kha ngiar lo ka ngiar. Inn then lo nak hna le inn vialte zohdawh loin a umnak tiang chim lo kha ka chim i ka fanu cungah ka zai he. Fanu cungah zai. Cu cangka cun ṭaiṭai sansan in a fanu kha a zai lengmang ka nu na ṭin ka theih ko i ka homework a tam tuk i kan chawn manh lo sorry si mu tiah a nu tu nih khan a fanu tu nih khan a nu kha a rak chimh i cu cangka cun atu hi a lengah chikkhat te library ah va chuah ta ka hau ka nu ka lengah ka chuak ta lai a ti i lengah a va chuak i a nu nih sorry ti zong chim lo ka lawm ti zong chim lo a nu hmaichiat bu in a fanu kha lengah va chuak i library a phan hlan ah motor a ṭaih i nunnak cu cu a si a nu a ready hrimhrim lo a fanu zeitik dah thi lai ti cu high school ah graduate rih lomi mino te nih a thi lai timi cu a nu a lung ah a ruat hrimhrim lo Cu lawng si loin a nu aa rak lawm tawnnak cu a fanu te nih rian a ṭuan in ka nu na ṭin cang maw ti te kha a awt zungzal le cu te cu aa lawmnak si. Zei bantuk thil nan tawn zong ah i lawm zungzal ko a timi nun rak ngei selaw hi lio ah hin a nu hi a ngaihchihnak a fak hnga lo. Cu tikah cun a fanu sinah a zai a zai i a duh chung in a zai i kan cawm hna ti tiang zong kanmah Laimi Asian mother kan phun zai bantuk khan vun zai lai i mu a fanu nih a let lo. A fanu a homework zei caan dah ret thei ti zong a tuak lem lo. A thi hnu tu ah kha vialte kha ruah lengmang tikah maw ka fa aw nangmah tu hi ka nu na si ee. Maw ka fanu aw ka caah nangmah cu ka saya na si ee. Ka vancungmi na si ee tiah au len zong khi san a tlai ti maw? Tlai ti hlah. Cucu single mother le fanu te nunnak an hman ning an tuanbia si. Cucaah cun nihin ah zumtu u le nau hna, zumtu mi cu kan nun hi Khrih a si si ahcun zei bantuk caan kan phan zong kan thih zong ah aa ngaichih ding kan si lo. Thih hlan ah aa daw ding kan si. Nun a tawitu, kan nun can a tawitu. Luklak ah ka fanu nih aw nem rak ka chawn seh. Ka vapa nih aw nem rak ka chawn seh. Ka nupi nih hin rak ka chawn seh ti luklak ah khan an sual lo zongah sual i kawl lengmang. I al lengmang ruang i nikhat chung te kan chungkhar zong kan nun kha Khrih si ti loin Satan caan ṭha a pemi zumtu kan si kha a rak pam tuk kan nunnak caan tawite a si. Hi caan te nunnak ah a fanu cu nunnak a liam tikah lak ṭhan khawh si maw? Si ti lo. Cucaah cun Khrih nun a ngeimi cu khoika hmanh ah an i re ti. Kanmah BBC zumtu zong kan nunnak caan a tawi tuk. Atu kan caan chinchin cu Russia le EU hna hi nuclear raldohnak veithumnak ral hman hi a chuak kho tiah zumnak an ngei. Cucu si ahcun America hna hi Russia nih minute pai ah bom nuclear in i do khawh a si. Nihin kan dam lonak hi chikkhat te ah hika hmun ah bia ruah lengmang in i tengh i thihnak zawka tam tuk a ruang dangui ruang lawng te ah a rak si. Kan caan a nai tuk. Thi hna he tam tuk cang. Atu Dallas ah a thimi January in nihin ni tiang nai ah pastor meeting kan tuah lio thong ka thanh hna. A thimi minung pahra kan si cang. Nikum i a thimi hi July thla hlan ah atu hi Laimi America ram ah ummi kan thi cang. Kum khat le kum khat kan thi chin lengmang, kan chungkhar zeitin dah kan phanh lai? Kan thei lo. Nunnak hi a tawi tuknak hi a hman zia kan thiam ding hi tucun kan tlangtar ah hika hmun ah hin Bawipa nih hin cawnter a kan duhmi a si. Kan nunnak a tawi tuk. Zeitindah kan hman lai? Khrih he hman lawnglawng hi mifim an si. Unau hna, nifa kan thlarau nun cawmtu cu Pathian bia lawnglawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Baibal chungah hin luatnak a um. Baibal chungah hin teinak a um. Khamnak a um. Zungzal nunnak a um. Dawtnak zong a um. Ruahchannak a um. Damnak le lawmnak zong a um. Ngaihthiamnak le lungsaunak a um. Hnangamnak le dainak a um. Nifa Khrih nun he kan ṭhan khawhnak hnga ding caah hin Pathian bia hi i pom usih. Pathian bia hi nunpi usih. Cuticun Paul bantukin kan camipuai hi kei ka caah cun nun hi Khrih a si tiah a ti khomi zumtu kan si lai. A ṭhami um ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.